បាទគោរពជំរាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ក្រុមហ៊ុន ABC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ 206 ប្រាំមួយផ្លូវលេខ150ខាងក្រោយមន្ទីរពេទ្យប្រកាសសមាជិកចម្ងាយ206ម៉ែត្រតេតតងទូរស័ព្ទ3ប្រព័ន្ធគឺ02 93 11 8 5 bạn hơi chia tu tư bọc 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 chia bấy thật cơm hôn đi bì xì dưỡng dưỡng đol chùm nét đăng bà xâm khăn á rương chùm nét đăng á trâu tầm miên chùm nét lạ bầm bàn chả ơn bà đập bây ấy đập bây chiên tổ rô cả đọt sái chiên tổ rô cả chờ rửa nước ngoài bàn trầm trâu chẳng cơm hôn đau tổ lưu cả đol chùm nét đăng bạn hơi chia tu tư chùm nét đăng dưỡng thua lãng tam rì dạ bọc bọc YouTube đôi chứ nét bọc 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 chô tục nông YouTube quay bịa thả EBC ពន្លឺសុខភាព ABC ពន្លឺសុខភាពណា ABC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លានតិចតោះសក់ខ្មែរពន្លឺសុខភាពណាបាទហើយចំណែក Facebook មាន 2មានទី 1 ឈ្មោះប៉ាងលីហើអសរឡាតាំងមួយទៀតឈ្មោះប៉ាងយឿនភេកនោះមាន 3ភេកនោះមួយឈ្មោះ ABC ពន្លឺសុខភាពដែរឈ្មោះដូច YouTube អញ្ចឹងហើយមួយទៀតឈ្មោះប៉ាងលីហើមួយទៀតឈ្មោះប៉ាងលីហើ ABC បាទអញ្ចឹងយើងមានភេក 3ណា ទូរស័ព្ទ3ប្រព័ន្ធ Facebook 2ហើយនឹងYouTube 1អាចជួយទំនាក់ទំនងប្រសិនបើបងប្អូនមានបញ្ហាសុខភាពណាមួយដោះស្រាយតាន់ចេញបាទហើយមុននឹងចូលប្រធានបទក៏រំលឹកបាទក៏រំលឹកនៅទ្រឹស្ដីផ្នែកខាងសុខភាពបញ្ជាក់ជូនបងប្អូនថាការមិនថែទាំសុខភាពគឺមានន័យថាអ្នកកំពុងសន្សំជំងឺដាក់ខ្លួនឃើញទេ ការមិនថែទាំសុខភាពនោះវាមានន័យអញ្ចឹងមានន័យថាកំពុងសន្សំជំងឺដាក់ខ្លួនហើយព្រោះជំងឺនោះវាមាននៅក្នុងខ្លួនម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចបើកើតមានការចុះខ្សោយការប្រែប្រួលការទ្រុឌទ្រោមនៃសរីរាង្គកាយយើងវាមានជាលំដាប់គាត់វាមិនទាន់ធ្វើទុកធ្ងន់ដល់អញ្ចឹងយើងអត់ថែទាំដូចយើងសន្សំអញ្ចឹង បាទអត់ថែទាំព្រាបបានដោយយើងសន្សំជំងឺអញ្ចឹងឲ្យបងបងប្អូនថាអេខ្ញុំមិនមែនសំទេណាទៅចង់បានជំងឺមកអីມັນចង់បានក៏ដោយក៏វាបានដែរបើយើងមិនថែទាំព្រោះសរីរាង្គហ្នឹងគឺវាធ្លាក់ចុះដោយស្វ័យប្រវត្តិម្ដងតិចម្ដងតិចណាប្រែប្រួលដោយស្វ័យប្រវត្តិដោយកត្តាជាច្រើនដូច្នេះមិនយូរមិនឆាប់អីយើងនឹងកើតជំងឺបើយើងអត់គិតគូរថែទាំ ហើយមិនបាច់ឆ្ងល់ថាជំងឺនឹងមកពីណាទេមកពីយើងមិនថែដល់ហែងបាទអញ្ចឹងនឹងជំរាបជូនបងបងប្អូនបានជ្រាបណាចំណុចហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងឥឡូវសូមចូលទៅដល់ប្រធានបទបាទប្រធានបទនៅថ្ងៃនេះលើកប្រធានបទពិសេសមួយដែលភាសាអង់គ្លេសប្រើពាក្យថា Estonia បាទអេស្តូនីខ្មែរយើងបកប្រែថាអស់កម្លាំងលហិតលហៃ ឬថាអស់កម្លាំងរំរៃណាបាទអស់កម្លាំងលហិតហៃឬក៏អស់កម្លាំងរំរៃបាទថាមួយណាក៏បានដែរខ្មែរយើងនិយាយអញ្ចឹងដល់អង់គ្លេសប្រើពាក្យថា Estonia ហ្នឹងភាសាបច្ចេកទេសបាទ weakness of the whole body ឬក៏ weakness of the body ហ្នឹងឯងបាទអញ្ចឹងអស់កម្លាំងលហិតហៃអស់កម្លាំងរំរៃនេះរបៀបម៉េចបងប្អូនអាចនឹងស្ដាប់ណាជំងឺអស់កម្លាំងលហិតលហៃ ជាប្រភេទជំងឺបង្ហាញពីការអស់កម្លាំងផ្នែកខាងរាងកាយឬរាងកាយគ្មានធម្មពលបាទអស់កម្លាំងខាងរាងកាយឬក៏រាងកាយគ្មានធម្មពលអញ្ចឹងណាជំងឺនេះអាចប៉ះពាល់ដល់ផ្នែកណាមួយនៃរាងកាយឬប៉ះពាល់ដល់រាងកាយទាំងមូលបាទនឹងអស់កម្លាំងលហិតលហៃជួនកាលអស់ដៃអស់ជើងណាទុនអីចឹងទៅណា បាទជាទូទៅវាច្រើនពាក់ព័ន្ធនឹងរាងកាយទាំងមូលនឹងឯងមិនសូវតែផ្នែកណាមួយទេអ្នកជំងឺតែងតែត្អូញត្អែរពីការអស់កម្លាំងមិនចង់ធ្វើការងារអ្វីទេស្ងាប់ញឹកញាប់ចង់តែដេកទន់ដៃទន់ជើងបើកភ្នែកមិនរួចមានអារម្មណ៍ខ្ជិល
chỉ ngứa đang chăng bằng bằng bột bột tuôn luôn chăng tới ngáp chăng tới và chân là rầm đang đôi chìa tuần này tuần trường chẳng á và nâng chỉ ngứa bột phê chăng bằng bằng bột bột chỉ bị say chả chán có sầm bồ ta và cả chỉ ngứa bột phê Estonia nó cứ ọc cầm lăng rầm rầy ọc cầm lăng hết hay đang ai nhá và chăng đạp tới bằng bằng bột bột vô nó chỉ ngứa nâng ba chia chủng ngư bộ phê chủng ngư bằng hai bị cá ở cầm lắng phần này càng riêng cái rồi còn riêng cái ở tham một pull ba nâng bờ ngôn ngó được đào lên ruồi anh chàng tất đào tuần tuần trong tận đua ba nâng bờ ngôn ngó nó bờ tập bông bông ấy để xe lại chủng ngư đi pa pol đào riêng cái này phần này nào mũi rồi còn pa pol riêng cái tập mồ nè chủng ngư tay anh tay ôn thái ông bị cá ở cầm lắng mình chọn thua cá quậy tế ngáp nhực nhóp chọn để đế tuần đầy tuần trướng, nên bà mình rúi, miễn là rộng khí chân, chẳng đừng vô lấy, họ cầm lăng rầm rầy vậy, chẳng ta đi, bà chẳng ta đi. Bà tuần chẳng ta đặt ta nà, nóng tuần ta đang ở chẳng đa đi, họ cầm lăng rầm rầy, nóng về chẳng ai. Bà, cả, vì ai cầm mình cầm cháy bán được cái này đó, bà còn là phía chẳng đến quay cháy. Rốt sinh nhá nây chùm ngữ ọc cầm lăng là hật lại. Bà rốt sinh nhá nây chùm ngữ ọc cầm lăng là hật lại. Phép sau ý tam phânách riêng cài, phânách này riêng cài. Bà rốt sinh nhá về miền trả ơn phục hết. À lâu rốt sinh nhá sau ý tam phânách này riêng cài. Sau ý tam phânách sinh sinh này riêng cài miền đôi trình nhẹ sạch đống, rùm mua sạch đống. Nè. Nâng miền nè, nhẹ sạch đống, rùm mua sạch đống. À, nâng tam phân này xin xin đến cái đó. Bà nhó rưu có nhẹ đầy ấy chăng tờ. Đó, rưu chương rưu có bao ấy chăng tờ, trung ấy chăng tờ. Tam phân này xin xin đến cái chăng nhỏ nhẹ đó. Cho là ná dụt dụt. Bà cho là ná nâng ọt là hà đi. Nó ọt là hà đi. Đôi ta môi môi mình ai từ lươn bà đó. Bà vừa vừa ọt miên tham một bồ sạch đống ọt miên tham bồ. Chẳng đăng kia chỉ rốt sinh nha bong bong bồn bồn á. Bà rốt sinh nha sau tam phân này riêng cái nó cứ bẹp đằng anh. Bà rốt sinh nha sau riêng cái tầng mù nè. À mấy nhắc sau phân này riêng cái. Phân này xin xe lâu rốt sinh nha sau riêng cái tầng mù. Bà chúng cáo tới chữ crun. Bà tới chữ crun chẳng tờ. Ồ cầm lăng chẳng màu. Nế chư mình đằng mục và xa chư đôi là biếp khuôn miên dùm ngữ đó. Và bắt đầu rô sinh nha ấy để chia chạy xa đáy nhắn cô rô một toàn khởi nên chẳng lực lấy cho một tục vó anh không biết đằng à tại vì một toàn này có là ọc cầm lăng làm lại ọc cầm lăng thật hay đằng rốt sinh nha đôi chìa đặt xài và rốt sinh nha đôi chìa đặt xài bị bác khăn ông cáo bằng pinh càng nghe phải chạm thằng ngày và bị bá khăn ông cá bồng pinh càng nghe phải chạm thằng ngày bá này tha dân thua cá ấy ọt cá ớt á và thua cá ấy ọt cá ớt đòi xa cầm lăng với chết ta ọ với chết ta lù vơi với chết ta nho chết ta nhẹ chết ta crun ấy chăng ta đó và về ọt miên tham một bố lùng kế chúng ta đa ớt tao đang nho nho cho cung làng chô tao nho nho cho cung đó là biếp đôi chìa túc lùm nâng khuôn ạc bàn á bằng bằng bộ này chẳng ngư bộ phết nâng á ba chẳng miền rụt xe nhà nâng chả ơn giang khóc khóc nè và bằng bằng bộ này vô lây nó miền crun đau miền ọc cầm lăng miền chư mân đăng múc rụt xe nhà đôi chìa cao ếp đã sai bị bạc khá nông cao bằng pinh ca nghe phải chạm tháng ngay nế ba bộ phết chẳng ngư chẳng bằng bằng bộ này anh đang sau này riêng cài từng mù và hãy bà ruột sinh nhà riêng thun từ bốn với sáu lê ruột sinh nhà từ bốn với sáu lê về toàn quân cô ấy tia nắng và tịch tuôi và nó đọc về tụt du rồi vua chỉ ngư ở cầm lăng ram rai đi dây chấu dây tấu về du á nó cái bà phết chỉ ngư nó cứ mến từng ở cầm lăng thay đó mỗi cái ở cầm lăng một plate à nó về mày đi nó ở cầm lăng mà dạ khlấy ở đằng bầy đi ở cầm lăng dù vậy nhá nè khlắc cao lên bì bầy khai buôn bạm khai mà chân năm bì chân năm nâng
toàn tới ná này nữ đấy chứ. Phải nói với chế ta mình miên cầm lăng cài nâng. À nó cái hào STD ấy. Hãy bởi rốt sinh nhá ngún. À nó chú đó ở cầm lăng mềm tên à. Nó rốt rốt sinh nhá ngún bị bạ này dây. Này dây nó vừa ọt cho bà. Chẳng dây ta mà đúng với mình tham một bùl. Nó phải thở ca tham một bùl cầm ca này dây. Đầu bên quát ở cầm lăng khá lăng bếch này dây ọt cho bà ná. Bà này dây ọt cho bà xâm đấy bị bạ dùl. Bà xâm đấy bị bạ dùl mà đang quát dây thả mạch lôn lôn chẳng tới là dù được sâu vậy. Mà được sâu khá lăng là sâu đó cầm rạch. Bà đang thông ngôn. Bà prl phânêch. Đã prl phânêch. Bị bạ mơl nó ngọt cho bà hè nó cho đó thông ngôn nè. Nó kêu đó cầm rạch thông ngôn nè. Bọn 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 nè. Kêu rụ xin nhát thông ngôn nè. Bà chia bì xế nè để cao trường ngư nắng quát. Quát mơ lên cho bà hè. Chỗ đó là mơ lên chấp ba này dây cái sắp ọt bàn quạt của bà này dây hơi này đằng ấy về khá là nó cứ thao về về thông ngôn này đang chọn dễ chắn á bọn bà bốn chả nằm mớ bà prl phânêch bị bạ mớ bị bạ đờ bà đờ ọt cao tê đò cầm đặt nâng bắt bong lùm nâng bà bắt bong lùm nâng bà này là túc lùm nâng lên bán cho lên cao đó bà cho lên cao nó bị bạ tùm nẹ tùm nông bị bạ tùm nẹ tùm nông để chẳng dây thả dương xua non ấy sẽ đậm bàn bà ấy quát có prap mà dương cao nế nâng ấy dưới có sạp quát cao là nó gạo thả bị bạ tùm nẹ tùm nông nế bên đây thả poor coordination bà bạ tùm nẹ tùm nông cái này dùa lá nế vân mục bà cao miền vân mục nế à rắm cho bốc cho bò bà vừa mốc à rắm cho bốc cho bò nè đôi đôi cái nông rụp nhăng cái nông rụp nhăng bằng bằng bột bột đó còn rồi dây ấy áp tránh rồi dây chỉ mui dớ hoặc cáo tại dớ cũng đang sắp qua thảm ấy bà à rắm qua nó vừa cho bốc cho bò này dây được lấy tháp priệp đôi chưa mà đôi chật sập đấy nà nó ngay chừng ngư đang đòi việc mệt muốn á nhăng chứ các bà phim phim ai bị cáp này nà mối này riêng cài và chẳng đi chia rốt sinh nha ngôn là rốt sinh nha bảo man mấy nhỉ và rốt sinh nha bảo man mấy nhỉ rốt sinh nha chỉ tu tâu đôi thao viêm toàn ngôn này bản thân dương ạc bàn phía bà lòi trầm trấu rồi đưa cổ phía bà lòi trầm mần trầm cổ đáu chẳng là rốt sinh nha ở ní à nhẹ à nhò rồi mùa cho nên ấy đang về về chìm tay tầm biến này chừng ngư bộ phết ở cầm lăng làm rải đó đó bà hay xa krun ở cầm lăng chư mình đăng mục nó bị bạ cái nông cao một bình ca nghĩa nó rụt xì nhà thoa mặt đá đấy và nó bà xa tục dù tớ thông tớ thông tớ vì cho đó rụt xì nhà này bà ca nà rụt xì nhà nó bà hai anh thầm mà nước nó cứ thông này dừng thử chăm chắc đây bà bằng hai anh thầm mà nước nó thông này dừng thử hồ bị thiên là ca bà toàn bà này thật thử đọc sài và toàn tạm bài nà mùi dân tư để ai thua thật bán và nó còn phải chạy thật cả nà chôn từ đó rụt sinh nhà chết à nâng chìa rụt sinh nhà đầm nạc cao trong cầu này chùm ngứa bằng bằng bột bột đó bà đầm nạc cao trong cầu này chùm ngứa bà cứ mê đây thật bị bạ này dây xùm đây bà bạ dôl prl pne bị bạ mơ nó bị bạ mơ lắm cứ quát mơ ở chỗ bà quạt prl hay quạt dây nó có đập bàn dướng á dướng nè đập lần và đào mà ruồi tê còn lại đào bắt bong lùm nâng tục luôn lấy bà này nè tục luôn lấy bà này bị bà tầm nẹ tầm nông nè vươn múc à rong chụp bốc chụp bó chư các bà liếm liếm ai bị cáp này nằm mối này của các bà là ngay và này bánh hà riêng cài là ngay thế đấy chẳng rụt sinh nhà ní hào thả rụt sinh nhá chỗ đồng nạc cáo đồng nạc cáo nguồn nè đầm nạc cao nguồn chăng hay đầm nạc cao nguồn nó cứ miền đây theo với ai của thân nã bong bong bổ vốn bây giờ ở đọt sài toàn pê về lìa đấy cứ nạc chừng ngữ ai của thân nạc bàn và ai của thân nạc bàn rồi thật lẽ score nguồn pê vậy chẳng đó bong bong bổ vốn và thật lẽ score thật lẽ ấy chẳng tới chừng ngữ nó càng là về tu tấu tầng chăng ạ chỉ vì sao à trong cầu này này chừng ngữ nó cứ thật lẽ score nó đặt bàn mà play đi và vì ở chui cao đó, vừa riêng cài nó vừa lên miền tôi dạp hiệp
Bà chẳng ấy bạn đã dừng thật sắc xa vì chẳng ngư mùi mùi ở bàn chẳng bá bằng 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 bà chẳng mù là hết dây bị rưu mù là hết mà đó mấy nhớ cư dây bị rô xì nha này rô xì nha vì miên rô xì nha thoa mặt đá vì miên rô xì nha ngôn bà lấy dân dây bị mù là hết mù là hết ấy là bà coi cao chùm ngư đằng chùm ngư ọ cầm lăng răm ráy rưu cơ ta ọ cầm lăng là hết là hãy bằng co lăng đôi xa chùm ngư bằng cóp tràn vàng nghe đấy bà chùm ngư nắng về mến đôi mà mù là hai thế về mến hai tràn nè bà đòi hai tràn nè bà tí mũi ca mình tốt là dạ phép này xa để chết bằng bón không đến cái đôi chứ khoa vitamin B đập bì chả đàm cái đấy bà về ớt tốt là dạ phép này xa để chết bằng bón bà này tha riêng cái nâng lên miền xa là chết bầm bòn lỏ xe bằng đánh xa là chết bầm bòn để riêng cây trâu ca nó việc đua rồi lùm ớt nó bà vì ớt sâu với lên nó chẳng ấy à nâng chồng nội tìm mũi để kê sừng kết khớ nhá bà ớt tôi là dạp hiếp này xa là chết bầm bòn không riêng cây đi đôi khoa vitamin B đập pi chả đàm bà mình là khoa vitamin B đập pi khoa vitamin chả ơn tiết mình phần lắng nghe cho ngữ đắng á bà vitamin C, vitamin A, xem xe chứ chả ơn vậy chấm riêng cài dân lại còn lên mình tòa liệp hiếp hay càng là cao chẳng bà ấy chưa bị xét khoa xa ra trên bò nâng ảnh nâng đôi xa mù là hẹt nâng mọc này tấu ở chung cá mô bì bà nhà hà lùm nê bà đê ớt lụa bà đê ớt lụa mà ngay mà giúp tôi phứ chẳng về miền cầm lăng này nó về nhò về nhẹ bà của thân ả đó bà nhà nó bà nhà rồi liệt nó bà nhà rồi liệt bà cao chùm ngư rồi liệt nhức nhọp chẳng tư tích đa sai tích grun tích ninh tích nu mình chô nế sau ý sạch đông bà sạch đông nó ọt miền cầm lăng miền ấy cái tê bà đàn chẳng về chò là nà nó về ọt bạc kè vì dư nó là hốt đò chô lại nâng á là buộc sau sạch đóng nó sạch đóng với miền tu này tiếp tục và cầm lăng tham một bốn rồi nó sạch đóng nó đặt sau với miền ấy tiếp nghe đấy pa nhà hạ bể đồn và pa nhà hạ bể đồn nó có chẳng và pa nhà hạ bể đồn nó có chẳng có thưa ơi cao mẹ chỉ ngự ở cầm lăng nó bể đồn nó đờ đôi cho việc mình mà đong lươn mà đong dư chân tư chẳng về ớt mơ là ớ ớ ớ chỉ bánh hà thôi nế chẳng nâng dốt bằng bằng một bốn sau ý bà bọn xâm dục nôm ở sau ý cầm lăng xa rộp chồ bà bọn xâm dục rồi bà riêng cài nâng cứ thao về lên bà cái tiết hay đó chẳng về nôm ôi cao ít miên chỉ ngư bà phết chẳng hay bánh hà cờ pinh tê rô ít nó bằng hai cái pin tiroid và này thật cái pin tiroid nó cứ chỉ nè và trên ọ môn đỏ bằng hà nó máu về tới chỉ ọ môn nó có mình tôi liệp hiệp chung ngữ propon và sạt nè khôi tùm rong nôm cao mà hà rích lạc cái đấy chung ngữ ọ nó sốt là thua riêng cái sau thì tổng ọ nó ảnh và chẳng hãy ban chung ngữ ọ cầm lăng là hết là hay đi chiêm chùm ngư kê hào thả lật tập hấu cao ít chánh bì cá đai cao chùm ngư bằng cọp nó không riêng cài nè chẳng dương miên chùm ngư na môi chẳng tấn thưa ôi nó riêng cài nó chập đạp tư và lên miên cầm lăng cầm hay nè. Hay là chùm ngư chẳng chẳng á bằng bột ổn viêm mến sruôn không cao chìa ba lấy chùm ngư chẳng chẳng miên cao lục bạc và miền ca lộc bạc mu là hết thôi thà về miền ca xăm này pà nhà hà nó trở lại đường đó đôi chân này ca đọt sải toal tại dương rô vị thiên là ca ở bàn trầm trâu thưa rụng mình chay ở bàn cho bà lo nữa hay ca đọt sải mình men đọt ta mà chầm nốt chứ chừng ngư chân và trâu đọt sải trở lại chầm nốt và vì bố về bẹ con rương trở lại mơ nó bị bòn chấm nó chơi nó cả ta bằng cọp nó miền tăng bị ca mình to là dạ phim đi xa để chết bằng bòn miền tăng bị ca để mình lụa pành hà sau sẽ đông pành hà rồi lia pành hà bị đông sau bị bòn sầm vô nó chung ca miền pành hà cái pin pro cái pin tiroid ba pành hà bòn bớt sát
bệnh hạ khôi tùm rộng nôm cả chứng ngưu mà rì ấy chẳng tức á vì mình chẳng cả ta chẳng á ấy chẳng đọc bì dân đọc xe rai nâng ọt ai tờ rô tòa mà cả ta tờ rùa chứ và chẳng bằng tiêm tiêu ở dốt á tòa dân trôn cục này tăng ọt lăng vinh và trôn cục này tăng ọt lăng vinh nế cái này là để ấy dân ai cài bán dân cài tăng ọt miên thả ô tâu xùm đau tờ lưu tập này nì lưu tập này nô ọt tê nó ọt tê นั่นกายนั่นกายเอาแต่บ้านพ้องบ่ซั่นในក្នុងกรณีโจลโคจตํารังนมโจลกาลជំងឺมหาริกไอ้นั้นกายมันទៅมรวยพ้องแต่เอาไว้ដែលខ្ញុំចង់លើកឡើងឲ្យបងប្អូនយល់ថាជំងឺអស់កម្លាំងរ៉ាំរ៉ៃហ្នឹងវាមានមូលហេតុនៅពីក្រោយនឹងច្រើនណាដូច្នេះការដោះស្រាយយើងមិនដោតទៅលើតែបញ្ហាមួយមុខពីរមុខទេត្រូវដោតបញ្ហាទាំងមូលនៃរាងកាយនឹងតែម្ដង đời sau về mua là hai trở lên đằng anh chẳng được rồi chứ nó dễ thở đọc sai mua là hai trở lên đại anh nâng bàn ai chui sùng cua bàn ba bàn ai chui sùng cua bàn nếu bàn này được làm gì chẳng làm đó mẹ thảo sẽ được chui sùng cua bàn đằng ở hết á bà xin bà nhà bằng cọp với chị người thuần thuần anh đang giáp đây đó mà bên bên xua liền đôi chị người khôi chụp đầu nôm đôi chị người mà đi chạy đam lại chẳng bên xua là nè ba nâng ọt cầm lăng đời xa phụ nâng cứ xây dạp ấy nâng trong một trẻ tay bỏ ọt cầm lăng đời xa cả tạp xem xên đôi chữ khôi và quan sầm vô đôi chữ khoa xa là chết châm sau sạch đông đi mình lụa bánh hạt cực pinh tùy ít và quan và xa đấy nâng đâu còn bà tại bà đời xa khôi tùm rong nôn đời xa mà rít nâng sẽ đã rửa ngay bà chân sở rốc màu quinh và chạy chút bong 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 mua là hết đây bà co ơi cần mình chỉ ngư ở cầm lăng rầm rầy nắng đôi mua là hết chân giang chân ai nhé bà hãy đọt sái dân thâu thưa rụng người chạy dây ban tâm thâu đằng bà nâng chân dừng dừng vô lớn á bà phê chỉ ngư ở nắng bong bong bồn bồn ta ơi chỉ ngư ở cầm lăng rầm rầy ai cruột thân đó chỉ vật đại tê nè sầm nua xua ra ai cruột thân đấy bà nâng chỉ sầm nua mùi đầy tệ để chuồn dưỡng nè chỉ ngư chọn xua chấm lời thì chấm ngư ở cầm lăng là hết là hái ai cướp nặng đó chỉ vượt ban bờ mình trâu ban đọt sái ổi ban toàn pê về liền được tê vì pro chấm ngư này chỉ là tập hở bằng cóp này chấm ngư thuần thuần chỉ chân một phép đôi chân này cả đọt sái trâu đau cả đa sốc cấp hiếp tiếng mùl cứ đa sốc cấp hiếp cướp này tiếng ở này sẽ lấy tiếng mình chấm buộc này là mối đầu tê cái đấy ba chấm ngư đang สรุปรวมទៅថាបើសិនតែបញ្ហាបង្កប់នឹងវាដោយជំងឺធ្ងន់ធ្ងន់អានឹងគឺយ៉ាប់ណាបើយ៉ាប់ទុកយូរខ្លាំងទៀតជួយមិនបានទេតែបើថាបញ្ហាបង្កប់នឹងវាមិនមែនថាធ្ងន់ធ្ងរណាអានឹងអាចនឹងជួយបានប៉ុន្តែឲ្យទាន់ពេលវេលាណាឲ្យទាន់ពេលវេលាបើមិនទាន់ទេក៏ពិបាកដែរអញ្ចឹងហើយបានដូចក្នុងចម្លើយនឹងអញ្ចឹង bà chậm lời đứng thà ai cứu thân đạo chỉ vật bà mình trâu bàn đọt sái ở toán về liền nội tế bị pruo chìm ngư ní chỉ lật tập hở bằng cốc nơi chìm ngư thuần thuần chỉ chán prophet đối với cái đọt sái trâu đau từ lưỡi cá đa sốc cổ phiệt tầng mồ nà chìm ngư chân chân đọt đa sốc cổ phiệt tầng mồ bà đối vậy càng đau lắm đó ở đó từ rồi tập này ní từ rồi tập này nu một mục một này pi này ấy ở từ rồi toàn thể sao ແລະສະດາສຸຂະພາບຕັ້ງມູນບາດນີ້ຖ້າອໄວໄດ້ຈະກົນການຕຶກໃສນັ້ນຄືຖ້າຕົ້ອານຸວັດໂດຍຈະພ្នែកບໍາປອນໂດຍຈະພ្នែកລຽງຈິດປຸນໂດຍຈະພ្នែកບົງລຶງປະປອນກາປຽພ្នែកປະກາອອກຊີເຈນພ្នែកບາກພ្លូវຊຽມພ្នែកລຽງສະອາດຈິດປຸນគេຖ້າຖືຕັ້ງຕັນສົ້ມນັ້ນແຕ່ມະດອງບາຖ້າຖືຕັ້ງອໍນັ້ນແຕ່ມະດອງບາມະດອງຕິດມະດອງຕິດປີພູເວມັນແມ່ນຈະເລື່ອງກາດລັງຕາມະມຸກເດນະ វាការផ្សំគ្នារវាងបញ្ហានីតិបញ្ហានីតិដូច្នេះត្រូវតែដោះស្រាយទាំងព្រមក្នុងប្រមាណផ្នែកហ្នឹងគឺថាទៅដោះស្រាយទៅអាទាំងអស់ហ្នឹងឯងអត់មានអត់មានទុកទេណាអញ្ចឹងនឹងចង់បញ្ជាក់ជូនឲ្យបានជ្រាបណាបាទជំងឺអស្ទនីហ្នឹងណាតើជំងឺអស់កម្លាំងរ៉ាំរ៉ៃអាចជាដោយខ្លួនឯងដែរទេជំងឺអស់កម្លាំង រ៉ាំរ៉ៃដោយហេតុអីខុសពីជំងឺអស់កម្លាំងធម្មតាបាទអស់កម្លាំងធម្មតាជាបញ្ហាសុខភាពរយៈពេលខ្លីអាចខ្វះជាតិស្ករឬខ្វះកាល់ស្យូមដូច្នេះការបំពេញការខ្វះខាតទាំងអស់នេះ
ណែអាចដោះស្រាយឲ្យជាសះស្បើយវិញបានរីឯអស់កម្លាំងរំរៃឬអស់កម្លាំងលហិតហើយជាជំងឺរយៈពេលយូរអង្វែងដែលបង្កដោយបញ្ហាសុខភាពធ្ងន់ធ្ងរជាច្រើនប្រភេទដូច្នេះវាមិនអាចជាសះស្បើយដោយខ្លួនឯងបានទេទាល់តែមានការព្យាបាលឲ្យបានត្រឹមត្រូវទើបអាចជាសះស្បើយបានបាទអស់កម្លាំងលហិតលហៃរំរៃរយៈពេលយូរហ្នឹងអត់ទេណាបាទអស់កម្លាំងភ្លាមភ្លាមធម្មតានោះផ្សេង โดยทายยังออกกำลังแบบแหลกขณะทอมดาเวียนเมนรำไรยูไข่ชนะมันนะอันนั้นคือคกคเนียรเวียงปีดังที่สร้างเลยมวยปราเปตตาเอสเตเนียเฮ้ยมวยเทียบกับเฟติกหรือกดไทเอสเนสอันนั้นออกกำลังทอมดาบ่าทอมดาอัดไอเทียนั้นเป็นไอบ่าโฮคาลโซมจิตสกอร์ไอบานจราอันติดตั้งกำลังเมียนวัวใหญ่บ่า นั่งตัวเตียนไปเอ็มไปเอ็มมีนจิตไปเอ็มติดตัวให้กัลโซมไอ้จังไงนะสรุปดอกสไลด์อ่ะนั่งมันบาดเลยออกกำลังมาดอมมากาลมาอยู่มาดองโน่ปั่นออกกำลังรำไรนี่ปะบาดมาปะบาดอัดไอ้ดอกสไลด์ไอ้ติงตัวไอ้ตัวรวยเย่ออกกำลังนี่คือเชียร์จิตงูมวยได้วิมีนกาบังกอบจังเชียร์ดอกครูนไอ้ตัววิญญาณเมียนเงี้ยดิบ่าตัวดอกสไลด์อ่ะรึกุลิปัญหาหนึ่ง นั่นเอาเชียร์สัสบ้านอันนั้นบ้านอาการออกกำลังเว็บบัตรตัววิ่งนะจังนั่งจังไปเชียร์จังก็บางบางบนบนบ้าจังไปเชียร์บ้านยืนจังไปยืนเตาไปเชียร์ครูนเวียเวียมเชียร์เรียนนั่งนะบ่าแล้วยังโจลตัดดอกระเบียบเชียร์บ้านเนี่ยโจลตัดดอกระเบียบเชียร์บ้านจึงงื้อออกกำลังรำไรหรือก็ออกกำลังหลัดไหลสมโนสู้ตัดเถอะเชียร์บ้านระเบียบไม่อาจจะงื้อจังจัง กูการเชียบาลจมือออกกำลังรำไรหรือก็ถ้าออกกำลังหลัดไหลบ่ากูการนั่นต้องกรุบกูการนั่นยังสับไอ้ตอนจมือออกกำลังหลัดไหลเชียจมือบังกอบโดยจมือเจริญประเภทโดยเช่นการทวีรุกวินิจฉัยจำใบเต้าทวีอ้อยบานหมดจัดอุปสรรคไงเด้บ่าหายการดอสไลเต้าเต้าตัวเลือกสารีเดินกรุบในต่าง ตามระยะกาสดากาไกดํารูรอลกาจกเศร้าในกอสกาเนะกาบันเดงจิตปุลปีเรียงกายกาบังปปอนเชมรถกาปุงรึงปปอนกาเปียหนึ่งกาบังการออกซิเจนนกนองคลุนเติบอายสังกรุบานเกเนบ่านั่งมันทาสังกรุบานมาโรยเพรโรยพ่องานจึงงื้อนั่งเวียสไลต์ตะลมูลหายบังกอบนั่งตาวิทมนทงปันแน่ ว่าสนามมูลหายบังกอบนั่งเวียมันทนโง่เต้นั่งอดไอเดียปนตุไปยานาก็ได้กะดอสไลนั่งคือเถ้าดาต้องอ้อนมองบ่าอดเมียนดอสไลแต่มาพนัยแต่เลี้ยงจิตปุลแต่บ่มปอนแต่ไอ้แต่ปนังเมนเต้บ่าผู้จึงงื้อนี่จึงงื้อเวียจะบุกจะบอลน่าจึงงื้อได้มูลหายนั่งรวมซ้ำไปโจลคเนียนิ่งเต็กนุ่นเต็ก บ่าจังทัวออยสไลเรียงนั่นคือทาวเวตุนเซาตุนมูลังนะตั้งปีคู่บาลตั้งปีเบดงตั้งปีทลามตั้งปีสละตั้งปีอเวเยเวตั้งปีใส่ดมตั้งปีจะใส่ปัวนะออกกำลังหลายนั่นเวจังเอ๋งเนี่ยปุ๋ยวิวหายจังเวตรูมเตยต่างอ๋อจังดอกเปิดดอกสไลอัดเมียนเถอะโอ้ยดอกสไลแต่ไหนนี่ไหนนู้อัดเตยรวยยังไอจึงงื้อจังจังเบยัง ผักอสดวิ่งมันเงยได้ป่ะยางฉาดยังผักกาลโซมไก่กาลโซมปูอะไรนั่งมาช่วยมาเพลนเพลนอดอายเตารวยเย่นะบ่าจังนั่งไปเจาะจูนบองบองพนิบานเจรียบดูใช่ไหมกาดอสไลเต้าแต่ทเวอร์บานกรุบจงโจรยเมียนได้ท่าสมดาวตะลือกาสดานั่งไก่สมรูลสไลเรียงจังกาสดานั่งไก่สมรูลสไลเรียงนั่งตาเต้าทเวอร์อย่างนั้นเต้าทเวอร์กรุบไหน ภายในบ่มปอนภายในบ่มเพลาเชียมภายในเลี้ยงเชียดปุลภายในบ่มปอนออกซิเจนภายในปุ่งรึงปปอนกาเปียในเย่จะตัดทั่วแตงกับเพลอันนั้นมันจะรวยบ่มันจังเติมรวยเดอาจจะงื้อประเภทจังจังนะบ่จังให้ไปเจาะจูนบ่บ่ปุ่นบานเชียบอ่ะเจาะตรงจึงงื้อออกกำลังรำเลิศไหลหรือก็ออกกำลังรำไรนั่งนะบ่ผัวเวียเมียนกาบังกอบสมกสมัยนี่เป็นเลือดแต่พอลได้ยังกูเปล่าเนี่ยนะบ่ตามกูการนั่นเป็นเลือดแต่พอลจึงออกนั่งเต้าเปล่า
phần màn mốc phí bốn phần môi phần mục nế phần mục à liêng phụ viên thống là nâng ai ọt bàn và dừng liêng dừng ai vô tích tất cả bàn và khéo nâng tàu phá tiàng phần này bòm bòn spirulina mà ca nâng tiàng phần này bạc plâu chiêm khó lê xì phá tiàng phần này liêng xâm áp chết bùl tức chlorophyll nâng tiàng phần này bằng cân oxygen tiếng phân này và chăng rồi liệt tiếng phân này bùng rừng bộ bọn cà phía rùm chứ mùi nâng liêng bộ viện thông cái đấy và chẳng nâng cứ thở ác nó vọt tinh tinh đó và lực lên thì dừng xuống luôn với nhau bằng những ai phát đạch ở nà để bị ạc chạm bạch còn tới dừng thở ác nó vọt cô ca tiếng phẩm mà nâng hơi và dừng mình ác nó vọt tế vì ạc chia đó và vì ạc chia với con mật túc mật tùl ấy chăng ta phụ chữ ngư nâng với trôm tơ tiền tiền on nâng anh sẽ rây riêng bao dương nâng với tụ bốn việc sau ta mùi đi và nó đọc về việc sau dương chê ta ở cầm lăng ram dù dù sau tao khúc này và phụ thủ thoa mặt đá sẽ rây riêng mùi mùi về bẹp bọn kia về linh bà chôn kia nè và sẽ rây riêng bao mà nụ dương về linh bà chôn kia nè thlâm bẹp bọn suốt suốt bẹp bọn bảy đông bẹp bọn xây xây to cái này là vì ở miền nơi đặt bị cái này bạn đi đối chứ đấy càng là miền pành hà mùi hay pa pành hà mùi miền pành hà mùi pa pành hà mùi tiền đấy đó cả miền chừng ngư bộ phê ở cầm lăng lật lại làm lại dù ngoài nắng đôi cả tai chùm rốc và chùm đối chứ đấy cả đọc sái trâu tái và trâu tập đầu tàu tập ở tiếng prom à nâng mặt bàn đó và chân cứ sông và chạy chun trăng chùm nơi ở nắng và thầy bọn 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 vô là hơi nó chùm ngư ở cầm lăng ra mà rầy nó cứ đòi xa mùa hẹt cho nên giáng đủ chứ nếch cả đọc sài trâu đọc sài mùa hẹt thằng đúng nâng bản ai chia bàn đó và còn là tam là tập hiệp đó mưa là tập hiệp dạng mấy anh đọc sài tam nâng chấn thở cao bị cụ dục bò lấy tầm nẹ tầm nâu móc bỏ sân là bọn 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 miên chùm ngư Astonia đi nó chìm sẽ quay chả nắng sử bố miên chùm ngư nâng ta và tụ bây tha ca bằng cọp này chừng ngư đang mình chỉ chừng ngư thôn cả nói có cao tầm miến đấy chừng ngư đang nếu vì tại chừng nào tới nó miến đấy miến là ở cầm lăng làm rầy lật lại bên là miến này khác tăng bị khmer và khmer nhà dụ chiêng mà phây nhà dụ chiêng sam nó còn miến đấy mà cao tại chừng ngư studio nó ngà ở cầm lăng lật lại nó miến đôi khi chăng và chăng nó bằng bằng bồn bồn đang ở bờ miến hơi đọt sợi tần nào mình toàn tránh sông chơi mà rốt cổng hôn EBC. Mên bà bọn tu được sắp nâng nâng sắp bây bà bọn. Ai tầm nẹ tầm nông mà. Bà sân ông bọn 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 trâu ca. Nên ai xu nôm tạm nâng có bán rưu có tạm phê của bạn này. Và chân sông ọc quân chùm bùa ca tạm đàn dục chân tốt đạc. Tiện tông tên nâng ca bỏ sài là bọc hiểm bát để chia đầm nàng cổng hôn EBC. Và cứ bật thiên là bọt chùm ngư Estonia. Estonia nó cứ chùm bà phê chùm ngư ọc cầm lăng lật lái. Ọc cầm lăng ram rầy. Bà chân xong ạ quân sẽ về bà thiên ở bọn đây. Công lịch chui share to to khả nếp phong bà.